Bonjour tout le monde, c'est le temps pour... Abracadabre, le magie de la francophonie. Bienvenue au 27e épisode, les secrets des adjectifs de couleur. En premier, nous allons revoir notre leçon de la semaine passée. Puis c'est notre leçon et finalement les exercices. On commence. Allez-y revoir. On sait déjà que les adjectifs sont les épithètes des noms. Pour la plupart, on ajoute le code S au adjectif pluriel. Aussi, normalement, on ajoute un E pour le changer au féminin. Voilà quelques terminaisons féminines irrégulières. Il y a aussi l'exception où le mot roux devient rousse au féminin. Deux adjectifs singuliers sont égaux à un adjectif pluriel. Le masculin s'impose sur le féminin. Comme en ce cas, Lexi a un chien et une chienne qui sont bruns. Les adjectifs sont toujours accordés au masculin après les mots c'est et c'était. Dès qu'un adjectif est utilisé adverbialement, il devient invariable. Maintenant, les couleurs. Voilà quelques exemples qui suivent les règles des adjectifs simples. Jeanne a une parapluie rouge. Michel marche dans le champ vert. Le café est des tables jaunes. Elle porte une robe grise. Mais les adjectifs composés ne s'accordent jamais. Par exemple, Une fleur bleu-violet. les bonbons jaunes citron. Les rideaux bleu marine. Voyez-vous, ils ne s'accordent jamais. Les adjectifs de couleur peuvent aussi être utilisés en forme de nom collectif. Exemple, les chapeaux bleus et verts. Ou les chapeaux bleus et verts. Mais attention, il y a toujours quelques exceptions. Les adjectifs de couleur qui sont dérivés des noms sont toujours invariables. Par exemple, Orange, chocolat, paille, pasta, crème, rose, olive et turquoise, sépia, piste, grenat, marron, carmin. noisette. Ici, nous avons des exemples. Vous voyez, ce n'est pas possible d'ajouter les accords. Mais quel heureux, une monstre, qu'est-ce qu'il arrive? C'est les contradictions des exceptions. Oui, et les voilà. Châtain, Écarlate, vermeil, mauve, incarnat, fauve, pourpre, rose. violet. Faut que vous vous souvenez que les mots empruntés d'une autre langue ne suivent pas les règles. On voit ici que l'anglais ne nous permet pas d'ajouter nos accords. Ce mot et tout autre où l'origine n'est pas au français sont invariables. Croyez-vous être prêt à l'essayer? 3, 2, 1. Allez! Complétez les phrases avec les formes correctes des adjectifs de couleur. Alors, on fait le résumé. En cas d'adjectifs de couleur, Les couleurs simples doivent s'accorder. les adjectifs composés ne le font pas. Les noms collectifs changent de sens avec l'addition des accords. Les verbes, qui peuvent aussi être des noms, sont exception aux règles et ne s'accordent jamais. Mais n'oubliez pas les 9 exceptions de l'exception. Et pour conclure, les mots des autres langues ne peuvent pas être accordés. Et c'est tout.